Hey, salah iman mokel. Apa tuh ibu lagi di sini? Oh, pada guys, kena awasta sih. Postmortem buat di sini kali kan? Hello everyone, Moen John and welcome back to another notun video loh. Ini pun video shoot kau ibu lagi sih lo. Thank you juga. So ibu lagi baca. Aha, kalau apna lo kau kalau halaya sih. Aku mau buat dia video mana-mana di video waktu mana all saya video itu di apa video di apa mana sih tu, ikan aja ada pilih video tu apa mana itu, mana trip tu sih tu ke presiden nai, tu itu apa mana all daily horses tak kuri asal itu practice tu kaya atau itu kalau dia faham daily horses tak kuri su, tu aja pura saya daily hobo zen pau, akhirnya tak saya kuri puli, tu itiak pertemuan jauh puli faham su, dikatakan tu mana all kita kiri bos tu kini bola gas, kini bos tu kini মানে সাই লগ তাতে পাওনে নাপাও কিবা কিবা অলপ সৰু সৰু বস্তুখিনি বলে আছে তো বস্তুখিনি অলমোষ্ট গোটেইখিনি হৈয়ে গৈছে মোটামুটি 70% মান কমপ্লিট হৈয়ে গৈছে মানে শপিং কৰা তো যোৱা কালি টেন্টটো আহিছিল মই একবাৰ দেখাই দিওঁ টেন্টটো আপোনাক মই টেন্ট লগাই পোৱা নাই কতো আজিলৈকে এই টেন্টটো কিন্তু টেন্টটো ভেলু হৰ মানি হয় itu besi 2% atau 10 996 mana 1000 thori beri 1000 loh sih semua, to jadi itu ya dampar sih sekarang, mau mana lo kom dampar loh sih lo, nanti itu ya offer soliya sih, itu ya order sih lo, to apna lo kalau jadi law ploy Flipkart itu jadi cek kuyu per 2% 10 beli mile aja jago. Kalau kita kota mana mau garikhan mur garikhan lo problem dia sih, to mau garikhan halkur beri sih aja, rati kau morning dia sih. মানে গ্যারেজত দি আছো মর্নিং তো ভাল কৰি আছে সাগে গোটেইখিনি কমপ্লিট হওঁতে আজি মোটামুটি গধূলি হ'ব পাৰে তো মই এতিয়া যাম বেলেগৰ বাইক লৈ যদি পাৰো মই দেখাই দি যাম বাইকখন মোৰ বাইকখন তাতে ঘূৰি পাওঁতে আছে খুলি থৈ দিয়া আছে তো পাৰিলে দেখাই দি যাম এবাৰ এতিয়া আমি যাই আছো টিকেট লওঁ তো পলাক মটৰ ব্লগৰ লগ পাওঁ যা হয়নে যা মটৰ ব্লগত যা Oh, pada guys, kena awasta sih. Postmortem buat di sini kali kan? Dada kio sih? Nek kita kau ini? Nek kita kau mar, poisan apa kau kuri sih? Poisan apa kau kuri sih? Nih, mau poisan itu bor, buat di sini tuh bohut kayak dalu poisan kali kan? Nama tin tuh, ini jangan, si poisan aja kaya lagi ini boi ya sih. Apa sih lo? Alap hon kali alam kintu, mana road tuh jadi kau road di sini lagi? Hei, habiye alap dari kau lah suitya? Itiya time sih, mata-mata itu soita bazil. তো বরিয়াকে যাব লাগে এতিয়া বস্তুখিনি চাব লাগে পাং না নাপাওঁ দেন রিটার্ন আহিব লাগে বেছি কাম নাই কয় আজি তো মানে কথাটো হল কি মই যেতিয়া বাইকখন দেখুৱাই আছিলোঁ মানে দেখুৱাইছিলোঁ তেতিয়া তাৰমানে ওলাম মানে ওলাই আহিছিলোঁ যাম বুলি কিনে কিন্তু যি নাই ৰোড এই ৰোডটো দেখি কিনে মোৰ নিজৰে তাৰমানে অৱস্থাটো বেয়া হৈ গৈছে বোলো এই ৰোডত যাব লাগিলেতো অৱস্থা বেয়া হৈ যাব সেনেকৈ ভাবিয়ে মানে অলপ ৰোডটো কমাকৈ চাই আছিলোঁ তাৰপিছত ওলাওঁতে ওলাওঁতে দেৰি হৈ গ'ল উপায়তো নাই এতিয়া চ' এতিয়া ওলালোঁ আৰু বঢ়িয়াকৈ লগত মই শ্ৰৱণক লৈছোঁ বঢ়িয়াকৈ দুয়োটাই যাওঁ আমাৰ ইয়াতে আৰবি ফিল্ডত এইবাৰ মামা আহিব বোলে মামা মানে আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ছাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহিব সকলোৱেতো মামা বুলিয়ে মাতে সেইকাৰণে মই মামা বুলিয়ে ক'লোঁ মিৰ্জাখনতো বহুত জাম লগা হৈছে বাপ ৰে বাপ তো মোটামুটি মানে শপিং কমপ্লিট হৈছে 70% অলমোষ্ট কমপ্লিট হৈছে মই মানে এতিয়া অলপ সৰু সুৰা বস্তু যেনেকৈ চকছ আৰু গ্লোভছ এনেকুৱা বস্তু চাব যাওঁ পাওঁ নে নাপাওঁ মানে তাতে যিহেতুকে ঠাণ্ডা আজি দুইমাহ আগতে তাতে মোটামুটি মাইনাছত আছিল -2°, -3°C মান আছিল তো সেইকাৰণে মই ইয়াৰ পৰা গোটেইখিনি প্ৰিপেৰেশ্যন কৰি লৈ যাব লাগিব কাৰণবিলাক পাহাৰীয়া জেগাটো সেইকাৰণে আৰু প্ৰব্লেম নোহোৱাকৈ ইয়াৰ পৰা গোটেইখিনি লৈ যাব লাগিব তো তাৰ কাৰণে বস্তুখিনি আনিব যাওঁ এণ্ড যোৱাকালি এটা ৰেইনকোট কিনিব গৈছিলোঁ তাতেও দুটামান ক্লিপ শ্বুট কৰিছিলোঁ তো সেইখিনি চাই লওক তো গাইজ আমি এতিয়া অলপমান ৰেইনকোটৰ শ্বপিং কৰি গৈছোঁ চাই আছোঁ আমাৰ ছাৰো আছে পুৰাই আমাক কণ্টেণ্ট শ্বেয়াৰ কৰিছে বঢ়িয়া এটা বঢ়িয়া একদম জেগাত লোকেশ্যন লৈ যাব দিছে আমাকো লৈ যাব বডিগাৰ্ড চডিগাৰ্ড গোটেইকেইটা দিব আৰু তাৰমানে মাউন্ট ছাৰ
By the way, ekhon BS6 NS moi eta friend or beshi din hoy nai motamoti 8 ma manol to gari khonor jito initial BS6 or to initial to gote ketar kome mane gote ke khon bike jiman ge khon chalasu moi BS6 or bu ge khonor mane initial to kome paisu jitu mane horsepower to etu komai dise sage gote ke khonor tor ge khonor tor kothai be lage chilo lob mane raw asil aro aje body number tane ke vlogging korisu Alexi, motor vlogging kori, bodi nyomurot. Mana mati aja, kiman? Tini hafta, man hobo, motor vlogging nakora. Kini jam suni, mayoy. Ini gari mana side kori kori rokhir di allo kalo kita temen beya ke jam lagi jai. Kalau gari mana ibu nari, kalau mana jabu nari, hei kane temen birat beya jai. To thula boria, mana thula mana thua boria, iya se. Ah boria, hey. Salah iman mokel, coba tuh pelai di sini. Tuh dekat lah nih, belum itu ya? Kita harus jam ki pang sao? Kita guys. Oh hidup alam orang baru ya kan pak? Ji bisil itu napa lu? Ini puri ya suhita nih. Finally ya ta bos tuh pesan tuh isi. Jaga tata, bang buli bos tuh. So, asih video tu kan ini kini rakisu. Jadi, saya faham lagi. Like share, komen, dan subscribe kau orang kau ribu. Komen kau di zona bukini kau asih video tu. Aku jauh tu kaya kalau daily orang ada hit dalam loh. So, mana daily blog orang ada hit dalam loh. So, video kau sabo le ni saya channel tu logo jodoh itu aikin tu. Muka jadi jadi ada angkau pun agaknya jadi nampak. Muka aku blog pun mana kau ada next video. So, tadi agaknya till then tata. Joy ya.